Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi idza arada bi'abdihi khaira yufaqqihhu fid din. Wassalatu wassalamu ala man ikhtassat wa tamayyazat ummatuhu bitasalsulil isnadi ila yaumiddin. Fa inna asdaqal hadithi kitabullahi ta'ala, wa khairal huda hudan nabi sallallahu alaihi wasallam, wa syarral umuri muhdatsatuha, wa kulla muhdatsatin bid'ah, wa kulla bid'atin dalalah, wa kulla dalalatin finnar. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Amma ba'd. Sidang jamaah tarwih yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama, marilah kita senantiasa selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana pada hari ini, pada malam ketiga bulan Ramadan, Allah masih memberikan kita kesehatan, baik itu berupa nikmat iman, nikmat Islam, sehingga kita menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah tarwih yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, aja lalo na engka ri ompo nawa-nawatta. Janganlah kita selalu mengatakan, "Saya masuk surga karena puasaku, saya masuk surga karena ibadahku, saya masuk surga karena baca Al-Qur'anku." Aja kammengi matu, de'pa dittama suruga, cappuni appalanna sempajatta, cappuni appalanna puasata, de'pa dittama ri suruga pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan orang-orang yang mengatakan, "Ya Allah, saya ingin masuk surga karena amalku, saya ingin masuk surga karena tarwihku, saya ingin masuk surga karena amal ibadahku." Iyanaro matu nasengnge ulama e, aja kammengi na engka cappuni appala sumbangatta, cappuni appala puasata, de'pa dittama surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Yakinkanlah kepada hati ini, saya ingin masuk surga karena rahmat Allah. Habis amal puasa kita, habis amal sedekah kita, belum habis rahmat Allah yang membawa kita ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan iya pappasalama lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jamaah tarwih yang dirahmati oleh Allah, dalam kitab Fathul Mu'in yang dikarang oleh Anre Gurutta Syekh Zainuddin Al-Malibari mengatakan, 240.000 nabi yang Allah ciptakan. Bukan 25 nabi dan rasul. Tapi Anre Gurutta mengatakan 240.000 nabi dan rasul egana. Disaring oleh Allah menjadi 350 nabi yang terpilih. Disaring lagi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala yang kita kenal 25 nabi dan rasul di dalam Al-Quran. Disaring lagi oleh Allah namanya ulul azmi, ulu yang mempunyai azmi, keteguhan hati, lima. Disaring lagi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala Sayyidul Anbiya wal Mursalin, pangulunna sininna nabi, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Madinatul Munawwarah. Kenapa dinamakan Madinatul Munawwarah? Bukan Madinah yang baik, tapi Nabitta. Kenapa ya Nabitta? Apakah kuburannya yang mulia atau nabinya? Kira-kira jamaah tarwih yang berbahagia, saya bertanya kepada antum semua, nabinya kah yang mulia atau kuburannya? Bukan kuburannya yang mulia, tapi nabinya yang mulia mengikuti, maka niscaya kuburannya juga mulia. Kenapa Makkatul Mukarramah dinamakan Makkatul Mukarramah? Dulu Makkah itu adalah tandus, tidak punya apa-apa. Wettunna engka Nabitta, mulia Makkatul Mukarramah. Karena kenapa? Nabi berada di situ. Kira-kira umma'na ga Muhammad mulia daripada Muhammad? Jamaah tarwih yang saya dirahmati oleh Allah. Kira-kira siapa yang mulia? Umat Nabi Muhammad atau Muhammad? Nabi kita yang mulia sehingga macetoni napakalebbi Puang Allah Ta'ala. Orang mau masuk surga, 240.000 nabi dan rasul ingin masuk surga, de dibukkara surga kecuali mattama Nabitta sibawa umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beruntung kita. Nabi Musa pernah mengatakan, "Ya Allah, saya ingin menjadi umat Nabi Muhammad." Nabi Isa diriwayatkan juga dikatakan, "Saya ingin menjadi umat Nabi Muhammad." Nekia, de dalangi Puang Allah Ta'ala kita, kita tidak minta ingin menjadi menjadi umat Nabi Muhammad, tapi kita dipilih oleh Allah untuk menjadi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya kalau narekko dangkalinga asenna Nabitta, engka laloki makkeda, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Bukan karena untuk Nabi, bukan karena untuk Nabi masuk surga, untuk idi matu bawang. Iyaro salawat e lesu ko idi, jamaah tarawih yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dalam waktu yang mubarakah ini, saya akan mengambil judul ceramah, yaitu Ikhtilafu Ulama Ummati Rahmah. Perbedaan pendapat di kalangan ulama itu adalah rahmat. Sekarang, jamaah tarawih yang berbahagia, kita selama berbicara fikih pasti punya perbedaan pendapat. Ko makkeda fikih tauwe de, pasti berbeda. Jangan mengatakan saya benar, ini yang benar. Muhammadiyah saja dengan NU beda tarwih, beda puasa. Apakah Muhammadiyah benar? Bapak, ibu-ibu yang berbahagia, saya tanya, apakah Muhammadiyah salah dia berpuasa pada hari apa? Hari Senin. Apakah salah Muhammadiyah berpuasa hari Senin? Bagi Pak Saleh, kira-kira salahkah? Apakah NU yang kita sekarang hari Selasa kita puasa, apakah kita ingin menyalahkan kalau kita berpuasa hari Selasa, salah Muhammadiyah? Degaga salah, yang salah tidak puasa. Engka tolo nakenna, decengi, aga sennaro, jamaah yang dirahmati oleh Allah, nakenna, iya mappuasa, iya pernah puasa hari Selasa, malleppe'i pada Muhammadiyah, salah-salah. Mega tu mappakkoro, weh, mengganti malleppe supaya dia puasa. Nah, tidak boleh, ini harus satu paket mazhab. Kalau hari Selasa ki mappuasa, daccueri allepperenna pemerintah. Kalau hari Senin ki puasa, harus daccueri hari Muhammadiyah. 30 tu puasata. Ada 31. Ko mappuasa ki hari Senin, idaccueri, tappa 31 puasata magani. Itu namanya talfik, tidak boleh mencampur adukkan. Pada ada orang sering kita katakan kunut, NU sama Muhammadiyah biasa bertengkar antara kunut dan tidak kunut. Kunut benar, tidak kunut benar juga. Siapa yang salah kira-kira? Siapa yang salah? Orang yang tidak sholat subuh. Iyaro salah, mappesi salah-salah maneng. Ada ormas sekarang tak sampai sama raja. Ada di YouTube itu dibubarkan pengajiannya. Kenapa dibubarkan? Karena kan mengatakan kullu bid'atin dolalah. Inilah hadis yang dibahas mereka. Setiap yang tidak pernah dilakukan Nabi bid'ah, maka dibubarkanlah. Nah, itu di YouTube. Karena kenapa? De nengka napigau Nabitta. Aga de nengka napigau Nabitta? Salat sunnah wudu. Iyaro Nabitta de nengka napigau salat sunnah wudu. Aga pa usallina, Bapak, Ibu jamaah yang berbahagia, usallina salat sunnah wudu. Usalli sunnatal wudu'i rak'ataini adaan lillahi ta'ala. Iyaro Nabitta de nengka napigau'i. Iga pale pigau'i? Bilal bin Rabah. Bilal bin Rabah ditanya oleh Nabi, "Wahai Bilal bin Rabah, kenapa engkau saya lihat di dalam tidurku mattamai seppa-seppa sandalamu ri lalenna suruga? De'ko mumate, mattamani sandalamu ri lalenna suruga." Aga nasa Bilal, "Ya Rasulullah, de'to gaga sedding." Pau Bilal, "Pak, kuita mata witai sandalamu de'ko, makkeda hadese, sabaqani fil jannah, maddolleka tama ri lalenna suruga. Aga mupigau Bilal? Apa yang kamu kerjakan Bilal?" Bilal mengatakan, "Ya Rasulullah, setelah saya wudu, saya salat sunnah wudu dua rakaat, usalli sunnatal wudu'i rak'ataini adaan lillahi ta'ala." De nengka napigau Nabitta, aga itu yaseng sunnah sahabat. De nengka napigau Nabitta. Ko makkedaki setiap yang tidak dipekerjakan oleh Nabi itu bid'ah, berarti Bilal melakukan bid'ah. Iga si Muaz bin Jabal? Iyaro Muaz bin Jabal masabo'i. Iyaro Nabitta de nengka nasabo. Puraki mangkalinga hadisna Nabitta masabo? Ibu-ibu yang di belakang, puraki mangkalinga Nabitta, iyaro Nabitta masabo Nabitta? Ko loki maceri Nabitta, aja na pole dasabo, anci imam manenni. To? Niga mappagguruki masabo? Muaz bin Jabal. Wettunna Muaz bin Jabal masaboi, aga yaseng masabo? Masbuk, masbuk, bisa miasa masbuk, masabo. Pangka to tau de nisa masabo. Yasengnge naseng masabo, dua rakang imangnge, nanu, de narapi nalellung imangnge. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jadi, sitettai saranna iyaro imangnge, salah-salangi. Di, masana lai, mappakko biasa kapang nai, nalellungi imangnge, de nasabo nalellungi. Naranrangi. Di, naranrangi sempajangnge. Aga de nengka nasabo Nabitta. Wettunna iga pangkale massebbo, Muaz bin Jabal pagguruki massebbo. Wettunna Nabitta wae Muaz pikkoga caramu massebbo, Nabitta iyani su massebbo. Padena tania namangung Nabitta mancaji matuttui. Wettunna Muaz bin Jabal, aga mupigau ko massebboko? Purani makkeda Muaz bin Jabal, purani massalamualaikum. Jadi iyaro tauwe, kalau ki massebbo makessing sempurna dalam fikih itu, assalamualaikum warahmatullah. Kanan dan kiri nappai diganti rakaat yang sudah kita masbukkan. Aja na de'pa matu assalamualaikum langsung kita tong, aja na sudah banyak. Mega ga makkoro makkoe? Adi to gaku ya, jadi tidak ada di sini di kampung saya. Jadi yang sempurnanya masbuk, jamaah yang dirahmati oleh Allah, kanan ke kiri, kanan imam, kiri salam imam, kanan kiri pura diselesai nappa ki massebbo. Iyaro ditelle dua rakaat, iyaro pura narekko dua rakaat disebbo. Niga pagguruki? Muaz bin Jabal. Tidak ada. Kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Agapi wettunna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyaro makkeda magai, ada orang yang kunut dan tidak kunut. Imam Abu Hanifah tidak kunut, Imam Malik tidak kunut, iga bawa kunut? Imam Syafi'i, saba Ahmad bin Hanbal. Kira-kira meloki pasaling kunut e, meloki pasaling kunut e. Narekko lokkaki Mekah, ibu-ibu, Imam As-Sudais kunut atau tidak? Kunut atau tidak? Tidak toh? Tapi engka makko nappai polei di Mekah, napassalamana sininna silessurenna. Makkeda sala ini bid'ah, de nengka nipigau Nabitta. Jadi aga wedding nipigau Nabitta, jadi pigau toni ero Nabitta. Engka makkeda ero Nabitta, 11 binena, abbine tona 11. Nah, ko ibu bapana kadu-kadu tu, nama bine. Di, ibu, kira-kira ibu-ibu tanya ki, melo ki di mana, di mana dipilih, diracun atau dimadu? Diracun atau dimadu, ibu-ibu? Mau diracun atau dimadu? Maka di ibu mending diracun, Pak Ustaz, daripada dimadu. Pamega makkukko makkeda sunnah berpoligami, Pak Ustaz. Engka ayatna. Oh, salah pahami. Iyaro poligami mubah, boleh tidak, boleh iya. Tini sunnah. Pamega te makkeda bawanni makkeda pabbini bene kaya. Lo nacueri Nabitta, iyaro Nabitta umuru'na, wettunna napubene Khadijah umuru'na Nabitta 25 taung. Khadijah siaga? 40 taung. Kira-kira ko loki maccueri Nabitta, accueri toni engka ana'ta 25 taung, mabbine janda bekedua, Khadijah janda bekedua, 40 taung umuru'na. Sunnah Nabi kan? Kira-kira boleh mau kira-kira apa karo? Kan tidak boleh. Tidak semua yang dilakukan Nabi harus kita lakukan. De, aja disero maccoeri sunnah Nabitta. Wettunna massempajang Nabitta. Wettunna massempajang Nabitta, iyaro Nabitta narekko calalena massempajang dua juz empat lembar. Kira-kira dulle mo kira-kira massempajang. Idi mattarawiki dua juz empat lembar. Dulle mo kira-kira satu rakaat. Napi matu makkeda imangnge, Yasin, megani ahem, ahem. Magai, loi massu. Biasa tona makko tau betawe, amin, amin, amin. Engka deni pakko tau bai, nasuro ka mendai ede. Nih, makkeda amin. Narekko meloki maccoeri sunnana Nabitta, jangan pilih-pilih. Jadi, iyaro makkeda, tidak semua yang dilakukan Nabi harus kita lakukan. Nabitta wajib massempajang, massempajang wittiri, idi wajib ga? Kira-kira. Wajib, de'na wajib. Jadi tidak semua yang harus kita lakukan Nabitta. De'gaga ustaz makkeda iya, Pak Ustaz, loka maccoeri maneng sunnana Nabitta, pada ka Nabitta ustaz pabellei. Maga de'gaga mulle pada sipa'na Nabitta. Iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam maga sipa'na, narekko dirempe'i batu ulunna, rupanna maddara, kira-kira meloki dirempe batu. Kira-kira meloki dirempe batu, Pak? Mau dilempar batu? Tidak ada. Jadi narekko meloki pada Nabitta weddissa appa bineta, jamaah takbir yang berbahagia yang dirahmati oleh Allah, narekko dirempeki batu silessuretta de'to macai. Idi de'mo matu dirempe batu ulutta, tersinggung di. Tenya matu idi dibaca tersinggung di. Inilah perbedaan pendapat di kalangan ulama. Jangan harus kita mentolerir. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang terakhir, jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, perbedaan itu pasti perbedaan. De'gaga salat itu dalam ada yang mengangkat kedua tangannya hazwa mankibai. Ada sejajar dengan telinga, ada sejajar dengan bahu. Di mana yang salah, Pak? De'gaga salah yang mapasala, de'na sempajang. Ada tahiyat terakhir, ada tahiyatnya yang begini, bergerak-gerak. Dari hadis Nabi, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam harraka isbahahu. Nabitta narekko mattahiyatui menggerakkan, makkeda Imam Syafi'i menggerakkan telunjukna. Jadi narekko menggerakkan berarti satu kali. Mappakkubae. Asyhadu Allah ilaha illallah. Iya ko diakkai pajallota Bapak Ibu narekko dibaca illallah, bukan di syahadatnya. Mega tau salah paham, iya narekko masyahadai, nabacani syahadat, nakkani pajallona, bukan begitu dalam ilmu fikih. Yang benar, ketika kita menunjuk telunjuk kita, ketika membaca illallah, asyhadu Allah ilaha illallah, nappi dakka pajallota. Iyaro Nabitta Imam Syafi'i menafsirkan bahwa haraka menggerakkan. Tapi Imam Abu Hanifah mengatakan menggerak-gerakkan. Kira-kira utanaki, dega napada menggerakkan atau menggerak-gerakkan? Kalau menggerakkan satu kali, kalau menggerakkan banyak kali, makanya engka masyahada mappakkua, asyhadu Allah ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ada yang begini. Di, ada juga yang begini. Tapi itu gampang pakkue. Di, apa kue? Ada itu kan modelnya. Massempajang tauwe de, Allahu Akbar. Engka tu mappakkue, Allah, mappakkue. Hi, hi, hi. Engka tu mappakkue. Kan beda-beda. Itu kan namanya hasil fikih ijtihadi para ulama. Jangan engkau menyalahkan yang takbir di atas telinganya ini. Ini yang engkau salahkan. Allahu Akbar. Engka tu mappakkue, Allahu Akbar. Engka tu mappakkue, Allahu Akbar. Kira-kira tega cocok? Tidak ada. Iyami tu salah dipake maneng. Rakaat pertama mappakkuki Allahu Akbar. Rakaat kedua mappakkuki Allahu Akbar. Rakaat ketiga mappakkuki Allahu Akbar. Jadi na dipake itu namanya talfik. Itu perbedaan gerakan dalam salat. Kenapa ada berbeda, Pak Ustaz? Karena degaga fotona Nabitta, degaga videona bangsaro. Makanya itu berbeda tafsir. Degaga tandena engka videona Nabitta. Tata cara tutorial. Apa sana? Tutorial. Pakkoniro. Kan ada tu tutorial masak, tutorial begini kan. Seandainya tu Nabitta massempajang engka HP Samsuding, Samsung. Ini Samsuding, Samsung. Di, seandainya engka HP direkangi Nabitta, nulle, oh, mappakui Allah, mappakui Nabitta massempajang ni. Oh, harus mangkibai. Oh, salah ko iko. Nekia degaga HP Samsuding, Samsung. Di, engka tu mappakui Allahu Akbar. Kan beda-beda itu namanya pengertian mujtahid, ijtihadi, fikhi. Yang takbir, ya, benar. Yang takbir di bawah telinga benar. Yang dada benar. Siapa yang salah? Tidak takbir. Yang kunut benar. Yang tidak kunut benar. Siapa yang salah? Tidak salat subuh. Itu kan perbedaan ulama fikih. Iyami tu salah, narekko massempajang subuhki patang rakang, salah ni. Toh, massempajang asaraki dua rakang, salah ni. Massempajang mangaribiki enneng rakang, salah ni. Selama furu'iyah, tidak ayat kuat itu boleh, mabbersanji boleh. Maka de nulle mabbersanji te Pak Ustaz, pada nengka Nabi wa Nabitta. Memang kan bukan ibadah, bukan biasa itu adatta. Selama adat tidak bertentangan dengan agama, boleh. Mabbaca-bacaki, silakan mabbaca-baca. Yang penting iyaro pabbaca jombilangi tiangnge, siaga tianna masigi, siaga tianna tau ede. Boleh. Jangan mengatakan ini yang benar, ini yang salah. Itulah negara kita. Saya sebagai penyuluh mengatakan negara ini melindungi semua yang berkait keyakinan. Negara melindungi kepercayaan dan agama masing-masing menurut kepercayaannya. Jangan menyalahkan ini, ini. Jangan melangkahkan ini. Waktunna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ada Yahudi, ada Nasrani, ada Banu Qainuqa. Waktunna di Madinah, tenna Al-Quran napake, namanya Piagam Madinah. Narekko melo dipikkiriki, kenapa bukan Al-Quran dia Rasulullah? Kenapa bukan hadis dia Nabi sallallahu alaihi wasallam? Agar ingin mempersatukan umat. Jamaah yang berbahagia, mudah-mudahan ada berkahnya. Lesoki matu maccamming ri bolata makkeda, "Oh, ini saya ini begini." Tidak boleh menyalahkan satu sama lain karena itu punya landasan agama, punya mana perbedaan pendapat. Kita dipersatukan karena perbedaan, bukan karena perbedaan kita berbeda, tapi karena justru perbedaan kita bersatu. Wabillahi taufiq wa sa'adah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.